Ekki láta svona, Anna mín, drífðu þig nú. Þú ert örugglega eftir að hitta einhverja skemmtilega krakka. Ég vil ekki hitta nýja krakka, ég vil ekki vera heima hérna. Láttu hann vera. Á hvað ertu að glápa? Hey þú, stelpa! Hæ. Af hverju sækir þú ekki bara boltann? Af hverju ætti ég að hjálpa sem ömulegu strákum? Til að sýna því hvað í þig býr. Þú veist að norn heima þarna. Nornir eru ekki til. Jú, víst. Hún pottþétt norn. Alveg ótrúlega draugalegt.